David Masire Nyamwaya, iga iga ase twachire rituko ria rero na ase enyomba ya endugu yane omonene, abwo ase omogaka okomboete enyomba eyio okorokwa Evans Kichuru, amenyire ase emiaka ang'e ebere etato, naende omogaka oyio nare na abanto baye, nabo bamenyete nabarabwo, barabeire iga iga ase amatuko amatambe. Naende ne buna twamenyire nere iga iga ase ase ekenyoro eke, omogaka oyo nabo akororokana koba ng'a nomorwaire, eriti yaye nabo ekororokana ng'a tiyarenge buya. Chingaki chinyinge okonyora bagotara na enyimbo lakini abwate embeo. Buna rituko ria igoro nabo arorokanete gochia echiro ya Keumbu ase arendete ase nyagitari, akarwarigwa akairana gocha. Bono intwe twanyorire eriboti ya bono maambia ng'a omogaka Kichuru iga asoka mambia achie gwekonya, korende chidakika bamoganya nyomba, omong'ina oye amoganya nyomba, tachieti koirana bwango chiarenge bono bwakire. Bono nario ere achie gosoka onyora omogaka oyo naraire isiko, orete egoti omobisia, ekiagera nabanyora ng'a osirire. Otoma abana baye bamenyete na abana iga iga abana chinyaroka isato, obatoma bagenda mpaka sobo omogaka Kichuru, otebia bamura bamwabo Kichuru. Korwa ororo ekero abatebigwa, nario erio bacha baika aa, bareta eriboti ng'a omogaka oyo konya nomorwaire naende nang'anyete korwa bwoye okobae amagoso abere atato. Anene mono ekororokana ng'a ekero omong'ina oye asirete, mbachiete gotwara oboamate obuya na abana baye. Erio bamoe omorembe abere ase enka yaye, okoba arorokaneti kororokana ng'a nabwate omosubati onde oyio bamenyete nere iga iga. Bono intwe amaene twaenekiri ng'a omogaka Kichuru osirire, korende nabo abwate omobere ore omonyenganyengu nonya nakarachete ase enka eye iga. Omong'ina oyo oye nabo agotema komoseria korwa iga iga lakini omogaka oyo oika Kiumbu oonchoka aana, naende oirana chinsa chi'amarogoba kwanyora ochire. Bono ekorokana ng'a omong'ina oyo agosinywa komoseria, ekiagera nabwate omwana naende arorane omorwaire, Ase inwe komosiekera isiko.